Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, nej ua dab tsi xwb os? Mej ua dab tsi mej puas lais hab os? Kuv ua dab tsi kuv luav tas li xwb, kuv ntaus dej los tsis raug, ntaus luag los tsis raug, ua zug los tsis xav ua, es kuv yuav ua cas ua neej os kuv na. Nyob tsev los nkeeg ua num nrag tsev hab, xav mus ua si nkaus nkaus xwb, kuv tus no tsis xav ua dab tsi li, ntshe kuv yuav ua cas, mej puas kam teb kuv hab os, sau ntawv qha kuv os. Yog mej kam teb, mej kam sau ntawv ces mej sau ntawv qha kuv saib kuv yuav ua cas os, tab sis zoo tshaj mej tsis txhob sau hais tias yog li ces mus dai tuag hab mus noj tshuaj tuag hab mus tuag, mej tsis txhob sau li ntawd rau kuv. Hab es cov phooj ywg, mej peb cov tub hluas, mej thaum nto plaws 18 xyoo mej zoo li cas xwb, mej puas thooj kuv, kuv ces txawv tshaj li os. Thaum kuv tau 15 16 xyoo tej thaum ntawd yeej tsis thooj na, thaum kuv nto 17 los 18 xyoo los tam sim no ces kuv ces muaj ib qho txawv txawv heev li, mej puas zoo li kuv na? Ub, thov txim, dig pom dhau lawm, tso pov tso. Tso pov tas zoo nyob zog lawm li cov phooj ywg na. Mej puas xav paub tias kuv qhov tias kuv txawv txawv no nws yog dab tsi na? Yog xav paub no kuv qha rau mej na. Qhov kuv tias txawv txawv no mas yog kuv tug noov tawv tawv dhau lawm na. Tawv tawv, tej thaum nruj ntseeg xwb tsis zoo nyob kawg li os, mej li puas tawv os, kuv li tawv dhau no. Tej thaum nruj ntseeg, tej thaum kuj tsis tawv, tej thaum tawv tuaj mas kuv nyob tsis tswm li na. Tsis paub yog ua cas li lauj, ua cas ob xyoo no yuav mus tawv dhau lawm, puj los kuj tsis muaj puj nyam kuv hab, kuv los kuj tso tsis tau puj yus hab, tsis paub yuav cas nyuaj sab dhau los cov phooj ywg. Tshaib plab heev lawm, noj ib qho txiv tso mam hais rau peb sawv daws tau mloog. Ua qaab tshaj plaws li. Ib tsoom nyuag Hmoob, nej puas dhuav lub niam teb chaws Viaj Nam no? Kuv mam dhuav dhau lawm, tsis xav nyob lub teb chaws Viaj Nam no li na. Lub teb chaws Viaj Nam no kuv tsis xav nyob, kuv dhuav kawg dhuav, kuv tsis xav tuaj tawm qhov muag zoo, tsis xav tuaj tsaa kuv lub qhov muag mus tuaj saib hlo na, kuv dhuav kawg dhuav lub teb chaws Viaj Nam no, tsis xav nyob kawg li kuv na. Nej puas paub yog vim li cas kuv dhuav lub teb chaws Viaj Nam no? Vim cov Nyab Laj lub sab phem dhau lawm, Nyab Laj mas lub sab phem kawg nkaus. Cov Nyab Laj no mas kuv tsis xav tuaj saib, yog tias kuv mus qhov twg ntsib yog Nyab Laj no kuv tsis xav tuaj zoo, kuv xav saib ntsoov kuv ob txhais kuv tawv mus ke xwb na. Ua cas kuv yuav dhuav lub niam teb chaws Viaj Nam no, teb chaws Nyab Laj no dua li no lauj? Tsuas hnov luag cav tias teb chaws Amelikas mas thiaj li zoo nyob dua no, tab sis kuv twb tsis paub mus yuav mus ua cas thiaj mus tau, yog mus tau kuv xav laim ncua lub teb chaws Nyab Laj quav dev tsis quav, lub niam teb chaws Nyab Laj lwj kas, lub niam teb chaws Nyab Laj hlais nyas. Yog kuv mus tau teb chaws Amelikas mas kuv yeej tsis tig lug tib zoo tib saib li os, lub niam teb chaws quav dev no. Kuv yog tias kuv tus no tau mus lawm na, lub teb chaws no ces ntshe kuv muab thuaj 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 tsis quav hlo nyob rau lub teb chaws Viaj Nam quav dev no, lub teb chaws lwj kas no na. Nyob zoo cov phooj ywg, mej puas nyuaj sab os? Kuv mas nyuaj sab tas tas li os, mej puas paub kuv txoj kev nyuaj sab os? Kuv qhov kev nyuaj sab no muaj tsib yam kev nyuaj sab os phooj. Mej puas paub txug kuv os? Qhov kev nyuaj sab ntawm no nws tsis yog hais tias nyuaj sab dab tsi na. Nej tsis txhob xav tias kuv tsis tau muaj puj es ntshe kuv nyuaj sab txwv quas puj, tab sis tsis yog. Kuv qhov kev nyuaj sab ntawm no twb yog has tas muaj ob peb qho nyuaj sab rau ntawm kuv tus kheej. Qhov ib, vim has tas peb Hmoob txuj kev txom nyem nyob rau lub teb chaws Nyab Laj no txom nyem tshaj plaws. Qhov ob twb yog hais tias peb cov nyob rau teb chaws Nyab Laj no, laj hnub mus ua Nyab Laj qhev, mus ua Nyab Laj zug, raug Nyab Laj saib tsis taus, raug Nyab Laj tsim txom, ua cas kuv yuav ntxub cov haiv neeg Nyab Laj ua luaj li lauj kuv na. Hais txug Nyab Laj txuj kev phem txuj kev lim hiam nyob rau tam sim no, nyob rau teb chaws Nyab Laj, Nyab Laj yog tias cov hnub nyoog me zog mus ua Nyab Laj zog muaj tej zaum Nyab Laj haj tseem tsis them nyaj rau hab na. Qhov peb, kuv twb raug ib zaug thiab, thaum kuv hnub nyoog nyuam qhuav muaj 14 ntawd kuv tau tuaj ua Nyab Laj zog ib zaug, Nyab Laj tuaj yeem tsis them nyaj rau kuv, kuv tuaj ua tau rau hnub Nyab Laj nyuam qhuav muab tau 300 rau kuv coj mus ntsev xwb, ua rau kuv chim tshaj plaws, kuv xav kom kuv yog ib tug tib neeg twg kuv ua Nyab Laj tuag los tam sim xwb.